duah kơ ană sa tơ ƀing glan, ta kơ duah kơ ñu čang, čang lĕ dih wĕ. Tơlơi kơ nao hua, kơ nao ngă hua, ta nao kiăng kơ hmâo prăk kla, kơ prăk sa tơ ñu čang lĕ rĕk glan, anăm pă ta tăm hmâo. Ơ lah. Ñu pô tơ mơ̆n čang ta duah prăk kơ kla ñu, ñu pô tơ mơ̆n čang ta rĕk glan. Tui kâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan anai lĕ ñu kiăng djăp tăt tan tăm yơh dêh. Ih nao pơhmă ih lĕ nao ngă hmua lu ană ƀôn sang ta ur krao ta čŏk hia anai. Nao ngă hmua anŭn kiăng tla hnơ̆ng ñu anŭn. Pơ hmua ta, hmua ta ơi yă tơm rơnŭk laih. Đa ta lĕ 50 thŭn, đa 50 thŭn, đa 100 thŭn ih. Lŏn ala ơi yă ta ming lĕ kơ ta ngă anŭn. Ñu lĕ anŭn lŏn nhà nước. Tăp năng lŏn anŭn ñu iâu anŭn, kơt ñu iâu giải phóng mặt bằng hă. Leh dơ̆ng lŏn định canh định cư yơh. Pơtuh anai ñu định canh định cư ñu pia anai Yuan ñu iâu dân kinh tế mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An, dih trŭn pơ ta anŭn. Tŭ djơ̆ lŏn plơi pla ta, lŏn kơ ngă hma anŭn, pơ hmâo lŏn ngă dơ̆ng anai yơh. Pơđĭ pơčơ̆ lĕ, lŏn kiểm lâm. Pơ lŏn ih pơtač anai lĕ, pơ lŏn teo anai lĕ. Pơ ñu lĕ định canh định cư. Anŭn lah. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta kơ ƀuh djai yơh. Kơnơ̆ng djai dih anai, hmâo hơdip ta lah, ñit ñu krong pa anai lĕ lŏn anai, ôh ăt tăm yơh. Ñu tuh ƀing dân tộc Mông, dân tộc Thái, dân tộc Nùng anai. Leh dân tộc, ñu iâu dân tộc Kinh anai gah Thanh Hóa, Nghệ An trŭn lah. Hàng nghìn hộ tăm lah. Tuh ča, pơčơ̆ čan ñu tuh mơ̆ng čroh hnoh hma pơdê ƀôn sang Đêga ta tuh abih yơh. Tuh Yuan ñu dŏ anai thâo mơ̆ ƀing Yuan ñu dŏ. Yuan ñu dŏ ñu kăng mă đa hơpô sang đa 6 héc, đa 1 héc. Či ta hmâo lŏn ngă đa ană ƀôn sang, lŏn ƀôn sang đa dơ̆ng. Anŭn lah, ñu ngă kơ ta lah. Ƀing dân tộc mơ̆n, dân tộc Mèo mơ̆n, ƀing ñu Yuan kiăng đa ñu mơ̆n. Kiăng đa mă lŏn ƀing anŭn dơ̆ng Yuan pô dơ̆ng dŏ. Kiăng ƀing anŭn dơ̆ng nao pơ anih Jrai ta dơ̆ng. Truh kơ dơ̆ng ta pơdjơ̆ dŏ dân tộc thiểu số ta dơ̆ng kơ ñu, ta pơdjơ̆ dŏ ta, ngă dŏ ta, ñu pơdah pơ arăng dih anŭn pơdjơ̆ ñu dơ̆ng ta. Ơ lah. Anŭn, kơ ta ngă kơ ƀing anŭn kơ ñu, ñu tơ mơ̆n mơ̆ng klan kiăng dơ̆ng anŭn. Anŭn pơ lah. Ƀing dân tộc Hmông dŏ, hơnŭn dŏ, kơ mơi tơ kơ kiăng đuaĭ glaĭ, lĕ kiăng đuaĭ glaĭ anai, ñu tih, lĕ ñu pơčŏk lĕ dŏ. Ñu tơ kơtang ƀing Yuan anŭn, trăp anŭn đôč lĕ ñu lĕ lĕ. Tơ anŭn hĭ thâo jing lĕ, ñu brơi ñu lĕ, ñu yap anŭn lĕ lợi dân trị dân anŭn anai. Kiăng pơdjai Tây Nguyên ta ñu mă dơ̆ng mơnuih dơ̆ng, ană Jrai ta pê dân tộc thiểu số ta mă pơngă ñu lĕ dơ̆ng dân tộc người Thượng ta ƀu thâo hiăp anai dih anŭn djăm hŏng tui dân tộc Nùng anai, dân tộc Thái anai, dân tộc Mèo ĕ. Ta pơngă dơ̆ng ta anai dân tộc Tày ƀu yơh. Pơ dah hai ƀing ñu ngă anai ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh, ñu lĕ ñu bảo Liên Hợp Quốc tih, ñu lĕ người dân với người dân thôi, ñu không phải liên quan chính quyền ñu lĕ ƀu yơh. Djai ta. Ñu ngă ta rơ̆ mă ta ƀơ̆ng mă, rơ̆ ta arăng ƀơ̆ng pit anŭn anai. Thua yơh, ƀing Yuan. Ta čŏk lĕ ha drơi, ta brơi kơ tơpăn drơi ƀơ̆ng anŭn. Kơ tơpăn drơi ta čŏk kơ ha drơi, phải mŭk ta čem tơpăn drơi, ta ƀơ̆ng anŭn anai, ta ñu ngă ta anŭn anai. Iya. Ñu mă luật anŭn yơh, ñu blah ta anŭn. Mă luật ană arăng thi ƀơ̆ng pit anŭn, ñu blah ta anŭn. Anŭn kâo dŏ lăng ƀing tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền về thế giới anai hă anai lĕ ta phưi wơ̆t ană ƀôn sang bật đèn xanh brơi ngă yơh anŭn anai, djai ta tŭ anŭn kâo mĭn anai. Anai čih kơ lĕ dơ̆ng. Anai lĕ blan 4, anai lĕ ngày 21, ngày 22 ñu lĕ hă. Ngày 22. Ngày 21, ngày 22 mơ̆n anai arăng iâu ƀing ñu nao dơ̆ng, họp ƀing ñu dơ̆ng. Họp ƀing Yuan anai anŭn, tơpul Yuan anai bưp găp ta pơ Mi tih mơ̆n. Đưm čô, tlâo tơpul ñu bưp ñu lĕ, iâu găp ta pơ Mi tih. Kơnh tơpul anŭn bưp mă tơpul tui Yuan tih mơ̆n kơnh lĕ. Anai mơ̆ ôh, iâu ƀing Jrai ta kơ ƀuh ñu lĕ anai, ñu mă tơpul ta ñu ƀing ñu sắp xếp kơ ƀuh ñu iâu lĕ. Y Duen Buôn Dap anai. Tơpul anai Rŏng anai. Ha sa anŭn tơpul ñu iâu lĕ sa čô anŭn tơpul gah, ƀu djơ̆ Mă Čăm anŭn mơ̆n. Djơ̆ tơpul Mă Čăm ôh. Ñu iâu kiăng hiăp đại diện brơi anŭn. Ñu tơpul mơ̆ng hlâo dih ñu. Sui laih. Ñu hlâo kơ anŭn laih. Rơnŭk mơ̆ng, ñu iâu ñu dŏ pă Prăng dih ñu. Ñu đại diện, ñu hiăp brơi. Ñu dŏ kơ čar Prăng ñu. Mă Brin lĕ ñu gah sang jơnum đôč ñu. Mă Brin sang jơnum. Sang jơnum đôč. Mă tŭt ƀing ñu nao hrŏm ñu, ƀing mă brin hrŏm ƀing ñu, phai hrŏm lĕ tơ ñu. Anŭn, ñu hrŏm lĕ tơ ñu. Anai dơ̆ng, anŭn, Y Duen. Dua tơpul pô kơ čar Prang dêh, čar tơpul mơ̆n, čar Prang ñu dŏ sui lĕ dŏ. Lĕ anŭn ñu kâo ƀơi kơdih kâo lăng lĕ anŭn. Ñu lĕ dŏ mơ̆ng quốc hội ƀơi lĕ ñu. Čang lĕ ƀu hmâo rŭng ƀơ̆ng ƀôn, ta tu tu, čre ta đŭt djuai biă lah. Đŭt djuai yơh, djai yơh. Lăng iâu rai pơtam ai, pơit rai hră, ta hiư̆m ta ngă ai. Dân số čre ta biă tơm tĕ, dân số Hnar, dân số đơ ƀing, dân tộc Mường, dân tộc Kiệt lah. Dân tộc Sơdang lah. Čre ta anai hĭn. Pap drap yơh kâo lĕ. Ƀing iâu rai pơit rai hră. Kâo lĕ kơ pơit rai hră tơ kơ mơi mơngă, mơi kơnơ̆ng brơi UN. Ƀing đại sứ, ƀing tư pháp Hoa Kỳ dih, tơm anŭn yơh mơi brơi anŭn. Pơ kơ kiăng tlaih čih anŭn, yơh hră kơ ka thâo tlaih ôh, kâo lĕ ñu kơnơ̆ng arăng thâo đôč lah, kâo lĕ kơ ñu. Ƀing wă pă lŏn čar Việt Nam dih anŭn. Kơnơ̆ng arăng thâo, arăng thâo, arăng mă lŏn gih, arăng thâo, arăng ngă sat gih, arăng thâo rup ih, arăng thâo anăn ih. Pơ ƀing dŏ plă tơngan thâm djai kơnh, thâm gih Yuan ngă ih, ăt djai djai đôč kâo lĕ kơ ñu. Ƀu hmâo hơdip ôh lah. Tơ krĕč anai kâo hiăp tơm blư̆ ƀĕ krĕč anai. Ơ lah. Ta đĭ teh rŏk blan, ñu ƀơ̆ng ta mơ̆n. Ơ lah. Tơ ta đĭ teh, mơ̆ ta accident, ta mơ̆ ta nă ta hmâo tơlơi truh than, ñu ƀơ̆ng ta mơ̆n. Hmâo tơlơi mơ̆n anŭn, ta teh kông nong rŭk anŭn. Jing ba ñu lĕ trŭn anŭn, ganh ba, ganh arăng ba anŭn krư̆ mơ̆n. Anŭn dơ̆ng, hiư̆m anŭn dih. Tăng lĕ ñu anŭn, tăng lĕ ñu, tăng lĕ anŭn ama kơ djai mơ̆n anai tih, ta kơ mơ̆ kiăng wă, ama kơ djai wă. Yua kơ tih rŭk anŭn wă, ta thâo anŭn ngă wă. Lah. Kơ anai anŭn, ƀă mơ̆ng ama ñu djai anŭn, ñu anŭn ƀă mơ̆ng anŭn tăm mă ană ñu ba anŭn krư̆. Ơ, djai. Lĕ yua kơ ană, ană đĭ teh anŭn. Anŭn, anai anŭn krư̆ ka pŏk. Tơlơi mơ̆n anŭn, djai đu đač anŭn dih. Plơi hlơi dih? Plơi Thơh Ga. Plơi Thơh Ga hă? Pơ tai nạn giao thông mơ̆ tơ ñu ană biă đa čơ đa lĕ trŭn mơ̆ dih anŭn, kiăng djai, djai hĕ mai đa krư̆ ană kơ tơ. Hiư̆m anŭn jing ñu, ƀing ñu djai dah. Djai čang Yuan ñu pô. Krang Yuan tơ̆ng mơ̆n ñu tăp, tơ̆ng mơ̆n. Yuan tơdah djai kơ pô ta lĕ, Yuan iâu pô pơhiăp Yuan sự cố anŭn tơlơi truh đôč ih. Anŭn yơh. Ñu ung kơnuk kơna ủng hộ anŭn kơ lĕ. Anai plơi pơpông kơ thơ, anai dih thơ, anŭn kơ ƀuh kơ. Djai. Anai mơ̆n jing pô sang anai, čơ sang anŏ kơ djai tơ̆ng tơmă thĭt. Ƀu găl ta ih. Anŭn čua yua kơ sang anŏ. Tơ̆ng anŭn ñu tơ̆ng thĭn anŭn tơ̆ng anŭn. Ka răm anai ngă anai ană ƀôn sang Dega anai. Anai, anai krư̆ anai ka ƀu pŏk. Ƀuh. Samơ̆ ană Jrai rơbê ta ƀu thâo ƀuh lĕ arăng ngă ta anŭn kơ mơak anai hăng Yuan anai. Djai yơh, ta ngă anai. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh ngă anai. Rĭm ƀing arăng krư̆ anŭn ta kơ thâo čơ lĕ dih, hlâo dih anŭn ih ƀuh. Hlâo dih, wia ơi Yu kơ krư̆ hrŏm mă pă Thái Nguyên. Tơ Thái Nguyên anŭn glĕ mơ̆ng sang anŭn, dŏ mơ̆ng krư̆ glĕ mơ̆ng sang krư̆ anŭn hmâo dŭm thŭn djai, hmâo dŭm, truh dŭm blan djai yơh, anŭn lah. Anai ƀing Mi anai glĕ Việt Nam anai wăt anai păt. Mơ̆n. Brơi dŏ. Anŭn ngă anai dŏ Jrai tơ mơ̆n, Jrai Jrai. Mơ̆n mơ̆n sat. Răm bĕ. Kơ ta mơnuih lu, mơnuih pơ Việt Nam kơ hmâo mơnuih mơ̆ng Mi anai. Hiăp anai rai anŭn, hiăp anai rai điện thoại. Kơ ta mơ̆n. Djai. Anŭn yơh, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hơnai ñu brơi bơngă dơ̆ng ta pô lĕ anai. Ñu mơ̆ ia, ñu mơ̆ kơphê, ñu ngă anai yơh. Ñu ƀu ngă ôh, ñu pơtao, ñu pô, ñu ngă tăng ta lah. Ơ lah. Čơđai ta Yuan yơh biă ta pơngă ai lĕ. Anŭn yơh.